io non mangio, mangio stasera e tu 'ndrigati di te. Eh sì, tanto io sto sempre in mezzo ai. E ogni giorno m'aggia arraggiato di questa maniera. E ogni giorno m'aggia ripigliare sta collera. È una vita che non si può fare più. Eh, Ninè, tu sei tu che ti arraggi per senza niente. No, sei tu, sei tu che mi fai arraggiare. Perché un uomo che va bene a una moglie non fa quello che fai tu. Ma che faccio io, povero? Ma dimmi che faccio. Io poche volte esco da solo e tu sai a dove vado. E quando mi ritiro comincio a tremare la mezza i croni, già. Perché io non trovo una moglie, trovo un giudice istruttore. Te parlo, te fisso, pesa le parole che dici. Misura le risposte, vedi che mossa faccio con l'occhio, se mi faccio bianco, se mi faccio rosso. Questo è un affare serio, voglio. Fammi sentire, una volta che non hai fatto niente, per me, perché comincia a tremare a mezza le gradi? L'uomo innocente non ha paura della giustizia. Ah no? È per lo più l'uomo innocente che passa di voi. Quindi sentami, noi stiamo ancora a tempo. Non facci morire la gente. Eh. Tu ti credi che quando te ne vai in coppa la modista, arraggiato, riu, che non ti compiatisci? No, quella se ne crea tutta quanta, non è? Oppure io quando me ne scendo la coppa di Don Vincenzino, quello ti credi che cerca di mettere pace. Che t'ha fatto? Anzi, quello sa che mi ricetta. Allora lasciate, mi spartito, a chi è? Ma pure donna Luisa dice sempre così. Ma per forza, quelli tutti quanti che lo stanno aspettando. Nene, ma noi è appena un anno che siamo scusati. Ma noi perché ci abbiamo pigliato tanta cosa? Tu tieni l'esempio di mamma e papà. Sono 34 anni di matrimonio, non c'è stata mai una questione fra di loro. Sempre in perfetta pace. E tu ti vuoi mettere con papà? Che lo papà è un santo! Una femmina conosciuta ed è stata mamma. Ah, ma mamma mica te lo carattere tuo, dacci pazienza. Tu mi fai menare con papà, a me. Tu mi metti con le spalle e faccio lo muso. Fe, Felice, io ti dicetti quando facevamo l'amore, tu sapevi come la pensavi. E ti ricette, Felice bada, tu non hai guardato in faccia a nessuna femmina, non hai neanche de pensare ne tradire. No, so guai, so guai! Ma chi ci pensa, Nenè? Ma chi ci pensa? Ma chi devo tradire? Eh già, io la sta sempre appresso a te. E mettiti sempre appresso a me, ma io che t'aggerisco? Tu lo so, io qualche volta esco e vado con coppa a borsa. E per si faccio qualche affare, te posso portare pure te in coppa a borsa. E là ci stanno quelli bambini che quella la ritrovò. Oh, lo so, una mattina sì e una mattina no, mi vado a fare la barba dopo bianca, un bacio d'olio. Ma te posso portare pure a te in salone. E che figura ci fa? E ne sente a me lei di sta gelosia a coppia. E noi potessimo stare grazie a Dio. Papà Tullio ci passa 1500 lire l'ora. Tra la roba che mi rimanette mamma, leve le tasse, qualche bibituccio, qualche obbligazione, ci rimangono sicuro più di 1000 lire l'ora. E poi tu lo sai, non ci stanno mesi che la borsa e non mi busco 200-300 lire. Ma noi che vogliamo più? Noi potremmo stare nella pace degli angeli. Ah, e tu si c'è. Quella povera gatta, solo perché la teneva sempre sì, accarezzava sempre. Tu mi dici che io ce ne più essa che a te. 5 sere fa, pigliai la porta e smettere la faccio tu. Un povera bestia! Ah, che facette quando la lasciò? Eh. Si afferrai un po' la mia, sbattette forte a terra, sta fuoco, quindi fece l'uscito qua. Ah, e voglio vedere. Noi, io, noi, noi, mo si sta seccando, noi. Facette un brutto scippo. Ma veramente la gatta ti facette... Ma no, senti una macchina, chi me l'aveva fatta? Ma ti manda a Carluccio lo servitore che stia conmigo quella sera. Povero animale, quanto mi dispiace. Non le dispiace, no? No, poco mi dispiace, no, poco mi fa piacere. Oh, Felice, tu perché la gatta facevi cose ai pazzi. Oh, ne va a finire, là ci pazienza finire. E poi vedete, mo si piglia gelosia una gatta. Nene, ma senta, vieni qua, dammi una pace. E quella vagliotta in coppa a Domele veramente non la conosceva? Non la conoscevo. Giuramelo. Ma te lo giuro sulla tomba di mio padre e di mia mamma. E va bene, ti credo. Io che già fa? Sono gelosa, sono gelosa assai. Dubito sempre. Ma non devi dubitare di niente, amore mio, perché ti voglio bene solamente a te.